Nos selebrá un asosiashon eksitoso entre COA i ATA, den e kaso aki. I ku firmamentu di un akuerdo awe, nos ta selebrando de facto 4 aña konsekutivo di apoyo di parti di ATA na COA i pa medio di apoyo aki na nos atletanan, básikamente. Ku e akuerdo di awe, nos ta firmando nos sosten i komprometiendo nos mes na un sosten pa aña 2024 i pa aña 2025. I ta asina ekstra spesial hecho ku e aña aki tambe ta aña di Wega Mundial Olímpiko na Paris, inisiando 26 di yüli. I pa nos ta un gran satisfakshon di por a tuma nota di hecho ku te awor aki tin 4, tin tres atleta konfirmá komo partisipante na Wega Olímpiko aki i ku algun otro atleta tambe den etapa di klasifikashon i potensial partisipashon tambe na Wega Olímpiko Mundial. I esaki ta yena nos ku ekstra orguyo pasobra e akuerdo ku nos a bin ta tin ku COA ta netamente pa invershon bai di nos atletanan. Pues e formashon di nos atletanan. I nos por a mira nan ta bria den diferente área regional, mundial, i mi ta kere di nos banda i nos komunidat kompleto, ningun hende no por nenga e avanse ku nos a bin ta mira den e área aki, si konsiderá e resultadonan tambe. Pues e resultadonan ta hechos, ta facts i nan ta papia pa nan mes. I esei ta duna nos gran satisfakshon di por sigui kolaborá ku COA tambe. I ta importante pasobra nos atletanan aki ta bria internashonalmente, pues ta pone pais Aruba tambe i den nos término di merkadeo i promoshon di Aruba, e marka Aruba ta bria i ta destaká unda ku nan ta. Nan ta embahadornan di nos pais i ta p'esei tambe un ATA ta duna sosten. No solamente pa esei, nan ta bria internashonalmente, pero lokalmente tambe nan ta bria. Nan ta sirbi komo ehèmpel, komo estímulo i motivashon pa otronan, pa mira ku soñonan por wòrdu realisá i ku empeño i determinashon bo por logra. Pues, si nan ta algun faktornan ku ta importante. I e punto mi ta kere toch importante tambe pa remarká ta hecho ku ta futuro lidernan di nos komunidat. Pues esaki ta un manera kon ATA tambe ta kontribuí na formashon di siudadanonan ku lo yuda karga e desaroyo di nos pais tambe. Nos ta sigur hopi satisfecho pa ku esei i komo ATA mes nos ke gradisí esnan ku un papel importante pa logra tur aspektonan aki. Mi tin ku kuminsá ku Nicole Hoevertsz, ku ta e kara di Komité Olímpiko Arubano, pero tambe tur esfuerso ku aña den aña afó a resaltá i a pone Aruba bria den plataforma internashonal aki, pero tambe sigur Wanda, pero henter e hunta tambe di COA, pa tur nan esfuerso, sin lubidá tur entrenadornan, coachnan, ekiponan grandi ku tin tras di atletanan, i sin lubidá otro partidonan manera ATA ku tambe a uni nan mes na e kousa i ta duna nan sosten.